Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Проекчӗ те, укҫи те пур, ҫулӗ ҫав-ҫавах ҫук. Подряд организацине ҫитменлӗхсене пӗтерме пӗр уйӑх вӑхӑт параҫҫӗ. Чи сӑваплӑ професси. Вӗрентекенсем паян саламсем йышӑнаҫҫӗ. Тухӑҫ халӗ те хирте. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула ҫӗрулмине тата пахча ҫимӗҫе пуҫтарса кӗртмен-ха. Республикӑри уй-хиртен тепӗр 4000 гектар ҫӗрулми пухса кӗртмелле. Канмалли кунсенче вара ҫанталӑк шӑнтма пуҫлать. Ҫывӑх кунсенче кӗрхи тухӑҫа пуҫтарса кӗртме пур вӑя пӗрлештермелле. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркаш тата Шупашкар районӗнче пулнӑ май ҫак шухӑша палӑртрӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула «Ударник» хуҫалӑхра ҫӗрулмие пуҫтарасси вӑраха тӑсӑлнӑ. 320 гектар лаптӑкран хальлӗхе виҫҫӗмӗш пайне ҫеҫ пуҫтарнӑ. Ана ҫинче паян 20 ҫын, хуҫалӑхра тата ял администрацийӗнче ӗҫлекенсем. Кунта халь патайӑп ытларах пуҫтаракансем кирлӗ. Пуҫтаракансем ҫук. Лешенче он картошка уже симӗсленсе кайнӑ. Ӑнлантарса пар, мӗнле тӳлеҫҫӗ? Столовинче ҫитараҫҫӗ, 500 тенкӗ сразу параҫҫӗ. На руки сразу пуҫтарса береппӗр, сразу на руки береҫҫӗ. Ага. Бесплатно игра съедели? Обед. Обед. Каҫпа киле Республика Пуҫлӑхӗ хирте ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулсан кун пирки муниципалитет ертӳҫисене, влаҫ органӗсене пӗлтерме ыйтать. Влаҫрисен вара пулӑшма май тупмалла. Калӑпӑр, студентсене чӗнсе илме пулать. Кунта пӗр вӑхӑтрах куккурус пуҫтараҫҫӗ. 270 гектартан 170-шӗнчен пӗрчине пуҫтарса илӗҫ. Тыр-пула типӗтекен ҫӗнӗ комплекс пуртан ӑна кирек мӗнле ҫанталӑкра та пуҫтарса илме пулать. Техника ҫеҫ хире кӗрсе ҫӳрейтӗр. Шупашкар районӗнче Прогресра та куккурус пуҫтарма тухнӑ. Аматус сорт ӑнӑҫлӑ ҫитӗннӗ кӑҫал. Кашни гектартан 90 центнер тухать. Пуҫтаратпӑр ӗнтӗ иккӗмӗш кун, анчах мӗншӗн тесен ҫанталӑк условийӗсем памарӗҫ ҫак ӗҫпе ӗҫлеме. Ҫак кунсенче вот халь шанатпӑр, что юлашки ҫак кунсенче вӑйлӑрах ӗҫлесе тухӑҫлӑ пуҫтарса илме пултаратпӑр пуль тесе. Пирӗн выльӑх валли, выльӑх-чӗрлӗх валли тухӑҫлӑ апат пулать. Эпир шанатпӑр, что выльӑх шучӗ те пысӑклататпӑр ҫакӑн пек хуҫалӑхсем ӗҫлесе кукурузӑна тата ӗнтӗ хушса парса. Михаил Игнатьев «Прогресс» хуҫалӑх ертӳҫисене тырӑ вырӑнне ытларах куккурус ӳстерме пуҫланине ырларӗ. Вӑл выльӑхшӑн тутлӑхлӑ апат пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ӗмӗрхи ыйту – ҫулсем. Ялта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах ҫивӗч вӑл. Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнчи Чапаев урамӗнче пурӑнакансене тинех ку ҫитменлӗхе татса пама шантарнӑ. Чул ҫул проекчӗ хатӗр, бюджетран 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ним те чӑрмантармалла мар пек. Анчах подряд организацийӗ ҫине-ҫинех сӑлтавсем тупать. Ҫӑра пылчӑк, шыв кӳленчӗкӗ. Чутей ялӗнчи Чапаев урамӗнче пурӑнакансен куллен ҫакӑн пек чӑрмавсем парӑнтарма тивет. План тӑрӑх кунта пӗр уйӑх яка ҫул выртмалла. Анчах паян нихҫанхинчен тарӑн пылчӑк ҫӑрма тивет. Строительство техники кунта ҫурла вӗҫӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫула «Водстрой» ПМК акционерсен обществи тӑвать. Ку субподрядчик. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫул сарма «Энергосервис» пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пуснӑ пулнӑ. Унӑн учредителӗ Сергей Иванов, директорӗ Геннадий Волков. Чи малтанах эпир Геннадий Федоровичпа тӗл пултӑмӑр. Вӑл кунта темиҫе хут та килсе кайрӗ, шантарчӗ паян-ыран пуҫлатпӑр тесе. Телефонпа та тачӑ ҫыхӑнусем тытрӑмӑр. Яланах шантарса тӑчӗ, хам та шанса тӑтӑм. Тӗрӗс тӗрӗс-и тата хӑвӑрт кӗске вӑхӑт хушшисенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлатпӑр тесе. Анчах та кайран вӑл кала пуҫларӗ, укҫа-тенкӗне сахалтарах куҫарӑн тесе ҫак укҫа-тенкӗлӗх эпӗ нумай ӗҫлейместӗп тесе каларӗ. 849 метр ҫула тума 8 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Анчах контрактпа килӗшӳллӗн строительство организацийӗ ӑна объекта туса пӗтерсен ҫеҫ илеет. Энергосервис 1 миллион та 700 пин тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланӑ тесе акт тӑратнӑ. Авӑн вӗҫӗнче кунта республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн тӗрӗслев управленийӗ пулнӑ. Вӑл контрактра палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайне пурнӑҫламаннине ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна кунта икӗ шыв пӑрӑхӗ хунӑ, ун ҫине тӑпра хӑпартнӑ. Анчах кунта та контрактри йӗркене пӑснӑ. Ку труба Чувашинче полтораметровый трубана изготовить тӑваканни ҫуккӑ. Только метр сорок. Вот ҫавӑн пирки проектировщикпа согласовать туса решение принимать турӑмӑр, ҫак трубана метр сорок лартнӑ. Строительсем пӑрӑх тӑвӑртарах пулни малашне чӑрмав кӳмелле мар теҫҫӗ. Ӑна шыв юххине кура 30% таран сарлакарах пӑхса хунӑ. Кунта строительсем эрне вӗҫӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫула малалла тӑвас тесен газ пӑрӑхӗсене куҫармалла. Ҫакна валли вара темиҫе кунлӑха кӑвак ҫулӑма чарса лартма тивет. Ял халӑхӗ ӑшӑсӑр тӑрса юлӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫуркуннеччен ӗҫсене тӑсма май килмӗ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ мӗншӗн шӑпах энергосервис предприятипе килӗшӳ алӑ пусни те ыйту ҫуратать паян. Вӑл халиччен строительство енӗпе пачах ӗҫлесе курман. Унсӑр пуҫне энергосервис пурнӑҫланӑ ӗҫсен тӗлӗшпе час-часах суда тухнӑ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗнче пӗрлешӳ вӗсене выляса янӑ. Республика правительстви энергосервиспа ял тӑрӑхӗн администрацине малалла ӗҫсене мӗнле пурнӑҫласси пирки калаҫса татӑлма пӗр уйӑх вӑхӑт парать. Май килмесен килӗшӗве пӑрахӑҫлӗҫ. Ҫитес ҫул вара проекта улшӑнусем кӗртсе ҫӗнӗрен конкурс ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Паян Раҫҫейри вӗрентекенсем Учитель кунне палӑртаҫҫӗ. Уява вӗсенчен ытларахӑшӗ ӗҫ вырӑнӗнче кӗтсе илчӗ. Вӗренекенӗсенчен саламсем йышӑннӑ хыҫҫӑнах яланхи йӗркепе урок пуҫларӗҫ вӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти иккӗмӗш гимназире хими урокӗнче пулчӗ. Кунта ҫак предмета Олимпиада ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗшӗн ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ Татьяна Иванова вӗрентет. Паянхи пурнӑҫра химисӗр ниепле те май ҫук. Ял хуҫалӑхӗнче, промышленноҫра, кил таврашӗнче, медицинӑра, космонавтикӑра та унпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хими урокӗсем ачана аслӑ пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Кӳкӗрт йӳҫекӗн формулине пӗлмесен те вӑл ӳтшӗн сиенлӗ пулнине пӗлӗнех. Бензин формулине пӗлмесен те колонка ҫумӗнче пирус туртма юраманнине кашниех ӑнкарӗ. Мӗншӗн тесен хими урокӗнче бензин сывлӑш пулса сирпӗнме пултарнине вӗрентеҫҫӗ. Ҫапла ӑс парать Татьяна Петровна хӑйӗн вӗренекенӗсене. Шкулта эпӗ уже 30 ҫул ӗҫлеп. Ачасем мана килӗшеҫҫӗ, манпа ачасене, ачасене, ачасемпе ӗҫлеме мана килӗшет. Вӗсене те килӗшеҫҫӗ, наверное, мӗншӗн тесен вӗсем ман занятисене килӗштерсе ҫӳреҫҫӗ. Татьяна Петровна ахаль каламасть ҫак сӑмахсене. Унӑн вӗренекенӗсем час-часах республикӑри кӑна мар, Раҫҫей тата халӑхсен хушшинчи химипе иртекен олимпиадӑсенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче Раҫҫей Олимпиадине хутшӑнса тӑххӑрмӗш класри Никита Шатилов малти вырӑна тухнӑ. Татьяна Ивановӑна ӑна хатӗрленӗшӗн 150 пинлӗх грант панӑ. Кашни учитель хӑйне евӗр ӗҫлет. Пӗр методикӑпа ҫеҫ вӗрентеймӗн, палӑртать Татьяна Петровна. Кашни ача патне ҫул тупмалла. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Интернетпа анлӑ усӑ курнипе нумай япала кураҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа урока ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе ачасене кӑсӑклантарма пӗлмелле. Вӗренни урокра ҫеҫ мар, пурнӑҫра та усӑ кӳтӗр, тет гранта тивӗҫнӗ вӗрентекен. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫлекен участковӑй тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе суда панӑ. Авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫурҫӗрте Ҫӗнӗ Шупашкарти шалти ӗҫсен министерствин уйрӑмне «Лада Приора» автомашина ҫуран утакан ҫине кӗрсе кайнине пӗлтернӗ. Анчах та водитель вырӑнтан тарнӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑна Винокуров урамӗнче автозаправкӑра тупнӑ. Кунта ДТП ҫинчен пӗлтерекен ҫамрӑксем те ҫитнӗ. Вӗсен полици ӗҫченӗпе тавлашу сиксе тухнӑ. 8 сентябрьте пӗр интернет-форумӗнче видеозапись вырнаҫтарнӑ. Ҫак видео ҫинче полици форми тӑхӑннӑ ҫын икӗ арҫынна хӗнени паллӑ пулнӑ. Вӑл 33 ҫулхи Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче ӗҫлекен полици участковӑйӗ пулнӑ. Ҫакӑн пирки следовательсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх ҫӗрле, 8 сентябрьте, участковӑй ӗҫ вӑхӑтӗнче 26 ҫулхи арҫынна урипе ҫурӑмӗнчен тапнӑ, 22 ҫулхи арҫынна вара аллипе хырӑмӗнчен ыраттарнӑ. Полици участковӑйӗ хӑйӗн айӑпне хальхи вӑхӑтра пӗтӗмпе йышӑннӑ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма Ҫӗнӗ Шупашкар хули судне янӑ. Ҫак преступление тунӑшӑн айӑпланакана Уголовлӑ кодекс тӑрӑх 10 ҫул таранччен тӗрмене хупма пултарӗҫ. Терроризм, экстремизм, национализм. Пирӗн республикӑра телее кун пек пулӑмсем сайра. Вӗсене сирес тӗллевпе полици тата хӑрушсӑрлӑх органӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах пӗрле пухӑнса калаҫни, лару-тӑрӑва ӑнлантарни те ҫак хӑрушлӑхран сирет. Ҫак тӗллевпе республикӑри студентсемпе тӗн ҫыннисем тата культура ӗҫченӗсем тӗл пулчӗҫ. Терроризмла тытӑмсем тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче тӑшманлӑх ҫуратма, ыттисене те хӑйсен ретне явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксем информацие тӗнче тетелӗнчен илеҫҫӗ. Унта вара ыррипе пӗрлех киревсӗрри те чылай. Ытларах ӗнтӗ пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫамрӑксемпе ӗҫлесси. пуласси. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксен пуҫӗсене пӑтраштарса ярасси ун пек, кун пек калӑпӑр терроризм енӗпе вот пысӑк укҫа сӗнетпӗр сире тархасшӑн ҫавӑнта пӗтӗм пурнӑҫ условийӗсене лайӑх туса паратпӑр тесе суйса, улталаса вербовка тепӗр-ха ӗнтӗ. Вӗсене хӑйсем майлӑ ҫавӑрма тӑрӑшакансем нумай вӗсем, нумай. Ҫавӑнпа та кирлӗ пек установкӑсем, кирлӗ пек вӗрентсе, каласа, ӑнлантарса ӑна ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, тытса пырас пулать, тытса йӗрлесе пырас пулать. Шупашкарти мӗнпур пӗлтерӗшлӗ мероприяти вӗсенчен пуҫланать. Тӗрӗсрех каласан, гимнран. Ӑна юрлаканӗсем вара шӑпах классика юр капеллин юрӑҫисем. Хор хӑйӗн 25 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Паллӑ кун тӗлне курав йӗркеленӗ вӗсем. Анчах вӑл та кӗвӗ-юрӑсӑр иртмерӗ. Куравра 30 экспонат тӑратнӑ. 25 ҫулти ӗҫӗ-хӗле ҫутатакан сӑн ӳкерчӗксем. Шупашкарти классика юрӑ капелли 1991 ҫулта йӗркеленнӗ. Профессиллӗ музыкантсем ҫеҫ кунта. Специалистсем Мускав, Чулхула, Свердловск, Хусан, Саратов, Шупашкар вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухнӑ. Чылай ҫул вӗсене республикӑри симфони капеллин илемлӗх ертӳҫи Марис Яклашкин ертсе пырать. Капелла пухмачӗнче 400 хайлав. Вӑл шутра чӑваш, вырӑс тата ытти халӑх классикисен юррисем. Ҫулсерен капелла шкул ачисемпе кадетсем валли балсем йӗркелет. Ӳссе пыракан ӑрӑва воспитани парасси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ кунта. Кашни коллективра пулать, калатпӑр эпир, ҫӗкленӳ те. Анатран касран аялалла аннӑ пек май та тума пулать. Анчах та пӗтӗмӗшле илсессӗн, каламалла, унӑн тӗллевӗ пулмалла малалли утӑма вырӑна хурса малалла утмалла, малалла аталанмалла. Ҫавӑн пекех тата ытти ытти ушкӑнсемпе, хор ушкӑнӗсемпе хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартмалла. Классика юрӑ капелли ҫак кунсенче тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Юбилей уйӑхлӑхӗ вара балпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Унӑн хайлавӗсенчи сӑнарсем яланах ырӑ ятшӑн кӗрешеҫҫӗ. Чун уҫӑлнӑ самант, ҫылӑхлӑ хӗрарӑм, юр ҫинчи кӑвайт произведенисене вулама библиотекӑсенче халь те черет. Чӑвашсен паллӑ прозӑпа публицистика ӑсти Юлия Силэм 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ӑна халалласа литература музейӗнче ҫыравҫӑн «Эп пур» ятлӑ пултарулӑх куравӗ уҫӑлчӗ. Чун туртӑннӑ ӗҫе Юлия Силэм вунӑ ҫултах явӑҫнӑ. Тӑрӑшсах хаҫат-журнал, кӗнеке вуласа тӗп шухӑшне ӑша хывма тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӑван Патӑрьел районӗнчи хаҫата пӗрремӗш калавсем шӑрҫаласа ярса панӑ. Вӑхӑт иртсен «Кӑвак сурӑх» калавсен пуххи шкул программине те кӗнӗ. Литература каҫне килнӗ Шупашкарти 47-мӗш шкулта виҫҫӗмӗш класра вӗренекенсем акӑ Тумлам юмахпа паллашнӑ. Чӑвашсем ӑҫта ҫуралнӑ, ҫавӑнтах кирлӗ пулнӑ теҫҫӗ. Унта тумлам пӗрчи ҫинчен калать. Ачасем ӑна питӗ ҫак юмаха килӗштерсех вуларӗҫ. Юлия Силемӗн произведенийӗсем вӗсем ачасене патриотла воспитани параҫҫӗ, лайӑх ҫулсене тӑма пулӑшаҫҫӗ, хамӑрӑн тӗнчене, хамӑрӑн ҫӗршыва юратма пулӑшаҫҫӗ. Юлия Силэм романӗсемпе калавӗсене вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, ҫармӑсла, удмуртла куҫарнӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра Юлия Александровна «Пионер сасси» хаҫат корреспонденчӗ, «Ялав» журналӑн проза пайӗн редакторӗ пулнӑ. Тӑтӑшах республикӑпа Раҫҫейри паллӑ хаҫат-журналта пичетленнӗ. Ҫав вӑхӑтрах наука енӗпе те хастар ӗҫленӗ. Ют ҫӗршыври, Раҫҫейри тата чӑваш литературинче ӑраскал ыйтӑвне мӗнле уҫса панине тӗпчесе философи наукисен кандидачӗ ята тивӗҫнӗ. Ун диссертацине тытса пӑхсассӑн, вуласассӑн ун шухӑшӗ, тавракурӑмӗ, тӗнчекурӑмӗ мӗнлереххине эпир пач урӑхла куратпӑр. Мӗнле вӑл хӑйӗн сухине тарӑн янине, йӑранӗ тарӑн пулнине, мӗнле вӑл кӑткӑс ыйтӑва ҫак ӑраскал шӑпа ыйтӑвне хӑй курать тата тӗнче шайӗнче мӗнле ҫынсем кураҫҫӗ, тата вӑл мӗнле вырӑн йышӑнать пирӗн литературӑра ҫеҫ мар, пирӗн пурнӑҫра. Вот ҫавӑнпа та ун тӳпи ҫак наука енчен ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫур ҫул каялла Юлия Силэм ҫемйине пысӑк савӑнӑҫ килнӗ. Вӑл иккӗмӗш хут асанне пулнӑ. Шӑпах ача ҫемье пурнӑҫне мӗнле улӑштарма пултарни ҫинчен вӑл халӗ кӗнеке ҫырать. Тӗп сӑнарти хӗрарӑм тахҫанах пепке пирки ӗмӗтленнӗ иккен. Вӑл хӗрӗхе ҫитнӗ, ача ҫуккӑ, чӑнах та ача ҫуккӑ. Вара ӗненӳ пур. Ӗненӳпе вӗсем хӑйсем хӑйсене кирлине тӑваҫҫӗ, ача ҫуратаҫҫӗ. Ман пурнӑҫ тулли, лайӑх теме пулать. Турӑ мӗн мана панӑ, ҫавна эпӗ пурнӑҫланӑ, пурнӑҫлатӑп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вырнаҫнӑ спорт клубӗн черетлӗ ҫитӗнӳ. Хальхинче вӗсем Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Ҫамрӑк спортсменсемпе Татьяна Раевскаяпа Олег Якимов тӗл пулчӗҫ. Ҫамрӑк спортсменсем хӑйсен клубне «Хурчка» ят панӑ. Ҫак вӗҫен кайӑк ҫивӗчлӗхӗпе, вичкӗнлӗхӗпе палӑрса тӑрать. Паян 37-мӗш шкулта вӗренекен кашниех хӑйне килӗшекен спорт тӗсне суйласа илме пултарать. Оля Владимирова юлташӗсемпе пӗрле уроксем пӗтсенех спортзала васкать. Пӗчӗкренех спортпа кӑсӑкланакан пике туризма суйласа илнӗ. Халӗ вӗсем ҫине тӑрсах черетлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн занятисем ытлари кунпа кӗҫнерни кун иртеҫҫӗ. Ку кружокра эпир тӗрлӗ енлӗ аталанатпӑр. Кӗлеткепе ҫурӑма пиҫӗхтеретпӗр, тавра курӑма аталантаратпӑр. Кӗҫех эпир Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ячӗпе ирттерекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленетпӗр. Пӗрисем вӗрен тӑрӑх кармашаҫҫӗ, теприсем вара шывра ишсе сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Бассейна ҫӳрекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ, шыва кӗриччен малтанах хусканусем тумалла. Хӑтлӑ бассейна пӗлтӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Халӗ кунта юнашарти шкулсемпе ача сачӗсенчен те кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Ку илӗртӳллӗ те хӳхӗм хӗрсем вара ритмика урокне кӑмӑллаҫҫӗ. Кунсерен иртекен тренировкӑсенче вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кӑткӑс хӑнӑхтарусем туса ыттисене тӗлӗнтереҫҫӗ. Пӗрисем кӗлетке хитре пултӑр теҫҫӗ, теприсем вара ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмшӑн килеҫҫӗ. Шкулта вырнаҫнӑ тренажер залӗнче ӳт-пӗве тӗреклетес текенсем яланах йышлӑ. Хурчкасем ҫунат сарнӑранпа ҫулталӑк ҫеҫ пулин те ҫитӗнӗвӗсем вара курӑмлӑ. Нумаях пулмасть Мускавра иртнӗ шкулти спорт клубӗ конкурсра палӑрма пултарнӑ вӗсем. Эпир хулара тата республикӑра иртекен тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнатпӑр. Яланах призлӑ вырӑнсем йышӑнма тӑрӑшатпӑр. Ачасем клуба интересленсех ҫӳреҫҫӗ, хӑйсен сывлӑхне ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть эпир Чӑваш Республикинче ирттернӗ смотр-конкурсра хутшӑнтӑмӑр. Чи лайӑх спорт шкулӗ ятлӑ вӑл. Унта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Каярахпа вара пирӗн ӗҫе Мускава ярса пачӗҫ. Унта Раҫҫей, Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртура эпир призерсен шутне кӗтӗмӗр. Мускав шайӗнче палӑрмашкӑн, паллах, нумай ӗҫлеме тиврӗ. Шкул коллективӗ нумай пулӑшрӗ. Эпӗ кунта туризмпа тата ҫӑмӑл атлетикӑпа интересленетӗп. Мана вӑл питӗ килӗшет. Эпӗ тӗрлӗ соревнованисенче хутшӑнатӑп, пӗрремӗш вырӑнсене илме тӑрӑшатӑп. Волейбол, футбол, ҫӑмӑл атлетика тата ытти спорт тӗсӗсем Шупашкарти 37-мӗш шкулта анлӑ сарӑлнӑ. Спортпа туслӑ ачасем кунсерен хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ, ҫӗнӗ рекордсем патне талпӑнаҫҫӗ. Ыттисемшӗн вара ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.